היית קומצו רוטשילד ונזוקט. או דוני רוטשילד. איכו בייך גברך, צופיר, אנ ארטיקל, ווס מקריק דוס נישטין פריז. פרקטים רוטשילד, ווס מייטיר, ונדרית זוג, דוס אייביקל לבן. דוס אייביקל לבן. פרקטים רוטשילד, דוס אייביקל לבן, ביקן דוס זיין, ונדרית אנטפר. פני רוטשילד. זייד זיך מטריח, ונקומט קיין קסרי לבקה. ביי אונס, איז קיין גביר נוח קיין מול ניש גוון, ונקיין גביר איז קיין מול ניש גשטורבן. פאם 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 פאם